Республикабыт тыатын хаһаайыстыбатыгар биир улахан суолталаах докумуонунан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан саҥа сокуон буолуохтаах. Билигин бу сокуон бырайыагын тула киэҥ общественнай дьүүллэһии иннинэ улуустарынан фермердэри кытары көрсүһүү ыытыллар. Салгыы биһиги Чурапчытааҕы корреспонденнарбыт. Республика Ил Дархана Егор Борисов Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт саҥа сокуон тула республика фермердэрин кытта дьүүллэһэр. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Чурапчы улууһугар бааһына хаһаайыстыбалары, кооперативтары кытта көрүстэ. Государство биэрэр үбэ эмиэ бу үөһэттэн кэлэн кутуллар харчы буолбатах. Бу биһиги конституционныйга сөп государственный бюджеты биһи формируйдубут, ол онно үөрэх салаатыгар, доруобуйа харыстабылыгар, наукаҕа атын эйгэ эбэһээтинэ биэрэр харчыбытыттан ордорунаммыт биһиги производствоны өйүүбүт. Ол харчыбыт көдьүө буолбатын наадатыгар государственнай өйөбүл механизмнара чуолкайдар уонна көдьүүстээх буоларын ситиһиэхтээхпит. Онно эппиэтинэс уонна хонтуруол боппуруостара бу күүскэ туруохтара. Тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун директора Айаал Степанов тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы сокуонун барылын улуустарынан общественность санаатын истэн ырытыы олус кэскиллээҕин ыйар. Бу закон кини дойду даҕаны тас да дойдулар бу экономическай сыһыаннаһыылара уонна билиҥҥи экономическай балаһыанньаны учуоттуохтаах. Ол иһин биһиги тас дойдуттан, тас өттүттэн, республика тас өттүттэн киирэри холуур билигин сыаната даҕаны атын буолар. Уонна бу продукция хаачыстыбата даҕаны билигин уратылаах буолар. Ол иһин биһиги биллэн турар бэйэбит продукциябытын туһа таһаарарбыт уонна онно сөптөөх сертификацияны аһардарбыт ити билигин олохпут ирдэбилэ буолар. Республика Ил Дархан Егор Борисов Чурапчы улууһун фермердэрин кытта кыраҕы сэргэҕэ көрсүһүүтүгэр Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар соруктаах саҥа сокуон олоххо киириитигэр туһуламмыт мунньаҕын истэн биһирээтилэр. Маннык мунньах киэҥ эйгэни хабыаҕа, ол эбэтэр сотору кэминэн Бүлүү бөлөх улуустарыгар ыытыллара былааннанар. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.